Pasko. Yan ang tunay na diwa ng Pasko. It's break time! Hi, kabarangay! Maupay, masuna nga halag. Yana nga Lunes, welcome ha, bukas na, abierto na an aton break time table. Thank you, Engineer Alquin. Siyempre naman, kabarangay, aton yana ka break time, an aton mga kaulitaw-an. Upay, pagngarani hin kaulitaw-an, diri na boys. Hello, Josh, Vince. How was your weekend? It was very, very nice. Wow, kay ano? Hala? Kinadto kami ha Makati Island, ha Sulat. Family? No, friends. Ah, maupay iton. Nice. Oo, ikaw, Josh. Good. Good. Vince, nice. Nice. It was very nice. While yours was good. Very good. Very good. Why? Ano, naglinis ako ng bahay. Ah, iton. Very good. Masingit mga nanay, nga hit lola. Very good, Josh. Pero siyempre naman, kinahanglan gada man hin break it aton mga young people like you. So, hi Vince, nagpa-Makati Island gad la. Ano man didto? Nagbalon la kamo? Opo. Hin-o nagluto? Hi Mama? Diri po, mga karami la po, mga kuruan la. Oo. Diri po. Oo. Tas, pero wara kamo didto pangawil, ano? Waray po. Nangaon la, namarigo. Nangaon, tas overnight. Ah, wow. Ano iton nga kuan kamo, nagdagkot kamo hin, nag-bonfire kamo? Waray, nakadala kami han cottage. Hin-o nagkakanta, hin-o nagsisista? Waray nakanta, waray nasista. Iristorya la. Iristorya la. Yehey. Ay. Wow. Enjoy. Mga pira kamo? Marites si Tita Mami niyo, ano? Maabot hin 15 or 12, ay, ganun, sugad. Maribuhong. Darudamo nga barkadahan. Wholesome barkadahan. Actually, diri ko ngani mga barkada kay Ano man? Ay, usa la an akon sangkay, Ate Bea. Tas parang gin-invite ak niya nga umupod. Tas inupod na la ak. Nice. So, may mga girls hi Ate Bea, ngan hin friends ni Ate Bea. Bueno, kumusta man kamo didton, mga kabarangay? Kasiring namon, di kami makapag-live streaming yana kay may-ada didi technical adjustment nga ginbubuhat. Pero let me see. May-ada na gad. Wara pa ngay-an. Wara pa, wara pa. Hello, hello, mga ka-break time online. Hala, hala. Siling na kamo, siling. Kay may-ada kita break time chika nga nostalgic in a way. Kay siyempre, ubos man kita hini nag-i-enjoy, nagseselebrar hit Pasko, although may-ada man mga Pasko da mga sad, di ba? Kay ak ngani, very sad talaga adto nga Pasko nga, usa nga Pasko kay namatay an akon tatay hini nga bulan han December. So, very sad adto. Pero, kadak-an naman, ano, hit aton mga Christmases in makalilipay with fond memories in the past, labi na family. So, yana. An aton break time chika, ano an di mo hinngangalimtan nga regalo? Ayun. Ayun, no? It question na, no, boys. An An nagregalo nagahat. Oo. Bangin wara nagregalo, pero hikamo, Jesus, iyo na generation nga giuuso hina an regalo, di ba? Opo. Dami niyan. Oh, talaga? Madami yan. Na hindi malilimutan na gift? Opo. Hala, hala. Sample anay. Pero, wait, Josh. Paistoryaha ta la anay hi Vince hit panahon para hit aton mga ka-live stream nga adto ha iba nga mga lugar. Tat panahon yana, gloomy hiya. Danay naadlaw, danay nauran. Ganun. Halo-halo. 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 Yana kunta, for example, natriste, tapos later, maadlaw na nga. Oo. Asya, ano? Ganun la hiya. Okay. Masample ka na, mausa. Nasiring ka mga damo an mga unforgettable Christmas gifts. Ala, an unaha, an pinaka-young ka pa, an Pinaka-young. Pinaka-young. Giuunahi nga regalo nga di nim hinngangalimtan. Pinakaunang regalo. Yeah. Nga nahihinumduman mo na, may-ada ka na buot. Hala. Di ka pa na-school. Sobrang tagal na. Hindi ko na maalala. Yung naalala ko lang is yung pinaka, Oo, sige. Ayaw gad recent. It oldest gad. Ah, sige, sige. So, 4 years ago. Oh? Yan. Oldest na yan. 4 years ago lang. Yan yung oldest ko. Kasi, nung past 3 years ko na Pasko, mag-isa lang ako sa bahay. Opo. Tapos, nung, iyan yung ano, 4 years na yan, bago yung 3 years, yan yung hindi ko makalimutan. Okay, may rason naman. May rason yan. So, yung story dyan is, kaming buong family naligo sa Mabaroka. Yan, opo. Kabong. Kabong. Hello, mga suki ta hira dida, Mabaroka Resort. Wow. Oo, lalo na ang, ano, owner. Hi, Miss Ange. So, ayun, no? Doon kami nagpasko, nag-celebrate. So, kasama namin dyan yung buong church din. Opo. So, yung hindi ko makalimutan dyan na regalo, yung regalo sa akin ng ninong ko. Yung regalo na yun, race car. Kasi di ko siya makalimutan kasi yung race car na yun. Race car toy. Opo, race car toy. Kasi race car talaga. Race car, eh, no? So, yung race car na yun, hindi ko siya makalimutan kasi, ano siya, malaki. Tapos, umabot siya ng 3 years. Ah, it nga de battery. Opo. May-ada hiya remote control. Opo. Umabot siya ng 3 years hanggang sa umabot na ng, sa kapatid ko, binigay ko na sa kanya. Ay, marahalon, no? Kay durable, di ba? Tumagal ng 3 years. Tagal nga eh. Marahalon adto. Gumagana pa. Ayun. Yun na yun? Yun na yun. Ah, yun na yun. Aw, sabagay, asya gud it mga boys, ano? Bata pa, asya na it ira. Nagraranggat na it iyo, nagsasparkle na it iyo mga mata, it nga mga toy cars. Yes. So, race car. Race car. Toy. Toy. Toy race car. Remote control race car. Oo. Yan. Okay, so niyan it kan Vince. Pero maghuna-huna ka pa ini si share, ha? Sige, sige. Okay. Uy, may-ada na gad kita dida online, ka-break time. Hello, early birds. Thank you. Nakatultol la gihap kamo, ha? Adi kita Lunes. Aba, waray ko man hini hinunumduman, ha, siring hi Ate Mirna. Adi an iya text message, hi Lola Mirna niyo. Ha, hay, kuno, na-reminded la ak han pagbata ni nanay. Pagbaya, ada ini, pagbaya ni nanay, magpapasko adto December 18. Daman, oh, lonely, sad Christmas daman, December 18. Pero ha akon naman, Ate Mirna, ini nga December 18, asya naman an lubong han akon tatay. Ay, aw, asya, December 18 daman, kay antes maat mag-New Year an lubong. Pareho kita didi, ano nga istorya. Anyway, nasiring hiya, ba, waray ko man hini hinunumduman nga nagregalo ha ak hin Pasko. Talaga, Ate Mirna? Birthday pa gud nim, ano, December 13. And so, speaking of your birthday, Ate Mirna, Akon igpapa-play dida kan Engineer Alquin hin surprise birthday greetings for you. Siyempre naman, tikang kan imo anak Misay of Hong Kong. Paki-play dida, Engineer Alquin. Adi na. Magandang umaga po. Gusto ko lang batiin ang isang napakaganda, isang avid fan ng FOA, number one siya. Si Nanay Mirna. Nanay Mirna, o, bagong ligo ako, ha, naligo muna. Happy, happy birthday po, Nanay. Though hindi pa kita nakikita, pero andito ka na sa puso ko. Though hindi tayo masyadong, di po kasi kayo mahilig sumagot sa message ko. Nagbulaw. Nanay, happy, happy birthday. Wishing you more and more years to celebrate. 18th birthday niyo po ba? Happy 18th birthday. Hope na makita ko rin po kayo personally. And thank you din po sa mga, ano, yung mga advices nyo dati sa hindi pa nahahack yung isa kong FB. Maraming salamat po, Nay. And thank you sa prayers para sa lahat. More years to celebrate. Sige pa. Ay, ida pa ngay-an. Kaya lang hindi ko masyado ano ang Waray na Magkakanta hiya. Yana nga adlaw, imo kaadlawon. An inyapon. Ikaw magmalipayon. Nala? Naghaharuhabubo, ano? Bisan kon gabos an kahimtang amon la ginhahalad, gutiay nga butang an amon kasingkasing, puno sin pagtuman, an tinuod nga gugma waray katapusan. Nanay, hindi ko po masyadong alam yung Waray na song, kaya pati sa panggitara nawawala ako. But buong puso po akong bumabati sa inyo ng happy, happy birthday po, Nanay. And God bless. And ingatan niyo po sarili niyo. And lagi po kaming natutuwa kapag nag-a-update kayo. Though hindi po ako madalas na nanonood kasi busy ako. Natutuwa po ako na marinig na nag-update kayo kung nasaan kayo ni Tatay Eddie. Wishing you more and more birthdays to celebrate, Nanay. Happy, happy, happy birthday. Mwah! I love you. Mwah! Ayan, o, di ba, Ate Mirna, ka-espesyal. She really took her time to make this short video. Imo anak Misay ha HK. Malipayon ngahaw nga birth month na la, diri na la birthday. Pakyaw, ubos nga December, ano, boys. Hala, kung nag-uuraw na hi Ate Mirna. Uhu. Sige. So, asya adto. Hala, iglayon ko na la daman an iba pa nga nagse-celebrate yana December. Ano kit yana, Vince? December 15. 15. December 15. Ya, adi kuno ako sini Ate Mirna, nag-iinuraw na. Siya, God. Rosel Puno, yana man ta, December 15. Happy, happy birthday, Rosel. Christina Norombaba. Happy birthday. God bless. And also to Dr. Grace Osias Manlapas of ESU Main Campus. Happy birthday. Okay, asya adto an aton mga birthday greetings for today. Asya la an na-type ni iyo Lola Mirna. Yes, aadi ak nag-iinuraw. Nasasalipdan na an mga mata hin luha. Bueno, boys, sige, aton basahon dida an comments han aton, oh, anay, wait. Thank you, Anak Misa. You made me very happy. From Nanay Mirna. Sige, boys, ngada naman kita han mga comments. Antes an aton first pahalipay. Uy, damo tak text, siring niya. Ate Mirna. Hala, hala. Ig-send la ngadi kay babasahon ko, Ate Mirna. Sige, boys. Ada hi Suki, Ate Leonila Alde Alido han Baybay 1. Adi, Ate Leonila Alido Alde. Happy break time, watching from Baybay 1. Maupay nga kulop, Ate Ruth, hit ida nga imo upod dida, watching from Baybay 1 ulit. Hello po. Happy break time. Good afternoon. Baybay 2 ka? Baybay 3. 3. Ah, Baybay 3. Baybay 3, Barangay C. C. Barangay C. Pero San Juliananon daman. Next, hi, aw, asya pala, no? Leonila pala, Opo. nag-comment dida, pero may-ada na kita 14,000 14,000 viewers. Hala, ngadi ak han nag-answer. May-ada naman didi duduha ada. Aw, hi ak an ikaduha. Nasiring hi Andy Balibalos. Hi, Andy. Happy break time ha iyo dida Santa Monica. Hello po. Happy break time. An iya pinaka diri hingangalimtan nga regalo hin Pasko, tsinelas. Dako nga bagay na, no, para bata. Tsinelas. An ak diri hingangalimtan nga pinaskuhan tikang ak ninang Yuping Balase. Kinita kasi niya ak tsinelas nga luho na an tikod. Naluho na kami tsinelas. Opo. Waray pa. Rich kid talaga, Chadi. Ano, Josh? Manda. Oo. Waray pa kaluho in tsinelas. Nahisura na lugo. Lugod. Imbis nga di ka naluluhoan hin tsinelas, nahisura lugod. So, tsinelas. Kay kinita kasi ni Ninang an ak tsinelas nga luho na an tikod. Katapos diretso naman niya ak ipinalit dida ha Dolores. Wow. Taga Oras. Dinulhog pa hi Ninang from Oras ha nga panahon ngada ha Dolores. So, man wara didto balidya ha Oras. Espesyal. Espesyal. Thanks, Andy, han tsinelas nga pinaskuhan. Ano aton oras? Time check anay, Josh. 3:30. 3:30, ngan adi na an aton syahan ini nga pahalipay. Ala daw. Uy, adi hin Titos of San Julian. Ayun. Uy. Group ni im lolo. Ano, Vince, adi. Pasayloa kami niyo tagbalay. Nasiring man, panarit ini, panarit. Hala daw, aton pamatian. Titos of San Julian. Bag-o ini ra nga igin-upload. Maupay nga kulop. Happy break time ha iyo dida, Titos of San Julian. Adi na. Thank you, Titos of San Julian. Ibang klase, ano, first time ko pala daman hini nga pakakabati, asya pa kamo, Vince and Josh. First time ko la. Iba nga version, pero an istorya in mahiunong la gihap han pagpa-narrate ni San Jose ngan hi Mama Mary. Para hira makapahuway, ngan kay siyempre, mangaranak naman adto hi Mama Mary. So, asya la gihap it istorya, iba la hiya nga punto. Marisyo an katapusan, ano, an last part, madagmit na an katawo han Mesiyas. Wow, kaupay hit blending, nasiring hi Ate Mirna, kamahatag-hatag. Malipayon, basta nabati it, igkasi musician, singer. Hit mag-upay nga mga blending dida kun tawagon. Uy, salamat kuno, Ate Mirna. Han pagtagusya, nakada im lolo, han grupo yana? Waray didto. Oh, an imo sangkay, an neighbor, nakadto. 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 Ubos, actually, ubos ko, tira mga neighbor didto. Oh, sarapit la. An usa man la ngay-an kamo ka block. An ira lugar didto nga ginkakantahan, harani la didto han balay. Ay, neighbor talaga. Okay, sige. Salamat, mga Titos of San Julian. Samtang pakibasa, Josh, kan imo Ate Ami Alidon. Aada hiya. Okay, didto tayo kay Ate Ami Alidon. Happy break time, Ate Ruth. Mauran didi ha Mandaluyong. Ate, panarit kita. Shout out hit igkasi ko nga mga taga Barangay Barobo. Ah, Llorente ito. Ah, Llorente. Umpisa na unina panarit pagdara hin sirilya ngan kudigo. Kudigo. Ah, yun na. Nag-istorya ha iyo. Sirilya ngan kudigo. Pa-on air po kan Nanay Sayong ha Barangay Barobo, Llorente po. Thank you. Hello, happy break time dida, Nanay Sayong. Happy break time. Ay, ubos dida, Barangay Barobo, Llorente. Ngan, Ate Mirna, kun ano it ak basahon, asya la it an naabot ngadi nga imo text message. An iba, wara siguro pakatabok. Di maupay kay inabot it yanhi nga, wow, kaupay han blending. Kamahatag-hatag. Kay nasiring hiya, boys, damo tak text, na-send ko na kangina pa. Pero asya man la, akon ginbabasa it naabot ngadi. Uy, ngadto kita ha Dolores naman. Happy snack time hit ngatanan, siring ni Paul of Dolores. While at work, also, salamat han padara nga snack ngadi ha opisina. Tikang ini nga snacks didto ha balay. Wow. Tikang kan misis. Wada na hira Nanay Jonalyn from Australia. Wow. Hello. Welcome, balikbayan. Welcome back. Siguradong may pasalubong. Siyempre, pinadul-ungan ngani hin snacks ngadto ha office. Anhi naman hira ha Pinas te, Nanay Jonalyn, kaupod iton iya mister from Australia. Mag-i-enjoy ini hira unina hit opening hit Sirak Dolores. Ayun, may opening ngay-an. Didto ha plaza han Christmas Village. From Paul and office mates. Happy break time ha iyo dida, Paul and office mates. Ngan, Paul, pakisiring kan imo Nanay Jonalyn nga malipayon nga Pasko. Ayun. Waray dida Australia, malipayon nga Pasko. Iba it ira greetings. Merry Christmas. Merry Christmas. Oo. Ngan, pakibasa, Vince, kan Julian. Julian Burita. Maupay nga kulop, ma'am. Pan-Margaret, ama. Uy, happy birthday. Happy birthday it akon buotan at gwapo nga asawa, Julian Burita. Happy, happy birthday, mahal. God bless. Mahal. Mahal na mahal. Gwapo pa. From Junita Burita, iya misis, from Barangay Kabong. Salamat, Sabag. Ano yun? Salamat, Sabag. Basa. Laban lang, mahal. Hindi kita papabayaan, eh. Lalo na si Lord. Ayun, eh. Kasi mabait ka. I love you so. Ingat an imo mga sarili mo. Salamat, ma'am. Okay. Ayun. Ka-sweet naman ni Junita Burita para kan mahal na mahal. Iya mahal hi Kuya Julian Burita. Uy, mag-usa la hira hin kuan. Hin account, account ha Facebook. Kay Julian Burita man it nakarehistro didi. Oo nga, no? Happy birthday, Kuya Julian Burita, from your loving wife, Junita Burita, of Barangay Kabong. Happy, happy birthday. Happy birthday. Happy birthday. Manhin iya la hin punto. Sinasabot kon hin taga-norte, hin taga-este. Oo. Aw, kuno, nasiring hi Ate Mirna, an ak maupay nga regalo hadto, nightie. Ay, nightie. Maaram kamo hit nightie? Nightie. Nightie. Maaram it iyo mama. Nightie, igkaraturog nga udog. Nga bado. Okay. Nga get up nga pang pajama? Parang ganun? Oo. Pero it nightie, sexy. Oh, ganun? Kasi ni Josh. May ganun. Diri la hiya pajama nga, di ba, parang blouse nga hin pants. It nightie, kuan it hiya, parang gown na masilhag. Masilhag, see-through. Tawa na yana ni Ate Mirna. Pero an ak pinaka-precious, siring niya, an birthday card from my only son. Ay! Wow. Kaupay. Birthday card. Oo, birthday card. December 13 man it iya birthday. Okay. Kaya nga may greetings kanina na video, di ba? Opo. Uy, thank you, Ate Mirna, han pag-share. Thank you po sa pag-share. At balikan natin, Vince, si Tita Ami Alidon. Ayun, Tita Ami Alidon. Ate Ruth, pag-greet ako hit amon Mayora, 65 B-Day, Mayora. Wow! Christine Cardona, Christine from Mandaluyong City. Wow! Happy birthday. Mayora. Happy birthday. 65, wow. Grabe. Iba na. Mayor Christine, oy, Mayora Christine Cardona. From Ami Alidon of Mandaluyong City. And this time, aton nga haw patukron dida an I Saw Mommy Kissing Santa Claus by Miss Onesa. Ate Mirna, your favorite. Whenever I see girls and boys celebrating the birth of our Savior Jesus Christ. Let love like the starlight on the first Christmas morn lead us back to the manger where Christ the child was born. So come, let us rejoice. Come and sing a Christmas carol with one big joyful voice. Proclaim the name of the Lord. Let's sing Merry Christmas and a happy holiday. This season's may we never forget the love we have for Jesus. Let be the ones to guide us as another New Year starts. And may the spirit of Christmas be always in our hearts. Let's sing Merry Christmas and a happy holiday. This season may we never forget the love we have for Jesus. And be the ones to guide us as another New Year starts. And may the spirit of Christmas be always in our hearts. Yay! Yay! Thank you, Miss Onessa. Aba, kalilipay nira. Napakibasa ngani dida hit ada nga bag-o nga comments. Si Leonila Aldi Alido. Oo, ha Baybay 1. Merry Christmas! Galing talaga ni Onessa kumanta. Talaga Siyempre naman. Naman. Tas, may-ada pa didi. Nasiring hi Paul dida ha Dolores, always ate kay kangina namasyada na hira. Aw, hira iya Nanay Jonalyn from Australia. Namasyada na hira upod tak duha nga chikiting. Mamamalit unta hira unina hin mga karan-on ha Pinas. Sala, pakyawan niyo dida Dolores. Salukara, bakintol, ano pa dida. Iglibot niyo hi Mama Jonalyn para makakaon hin mga karan-on ta iya husband. Kay maniningba kami unina hiton kaagahon. May-ada kasi mga stalls hin pagkaon ha plaza. Marisyo na, maribhong na. Didto ha plaza it Dolores. The season of puto bumbong. Ha Manila ito na ano. May-ada na dinhi, ano, dinhi ha cathedral. So, kahit unina may-ada na siguro. Yung first, ano, first simbang gabi daw unina. Siya, first, una nga simbang gabi. Ano yun, na puto bumbong? Puto bumbong, yung ano, yung parang Karan-on man daw may tiya nga yaada hit bamboo, hit kawayan. Sa bamboo niluluto. Ganon? Asya ni Diyos an Tagalog nga di nakilala it puto bumbong. Ayos gad. Wow, bisan la it asay it ak regalo from my idol. Oy, asya na an kanta niya, Idol Onessa. Thank you, Ate Mirna. Nalipay ka dida han amon patukar. Bisan kon nagsiring kangina an title, ano adton title? I Saw Mommy, I Saw Mommy Kissing Santa Claus. Pero kay mamaupay mga chedi kay OPM, Original Filipino Music, bisan kon English, by Jose Mari Chan. Uy, nahubas kita. Nangingitak dida kon may bag-o. Hala, didi naman. Ba, ay, adi hin kasiring ko. Wait, ha? Hala. Uy, adi. Hi, Kuya Dan Cunya. Dida ha Binungtuan, Dolores. Happy break time kuno. Advance Merry Christmas, everyone. Ura-ura na la in kuno nga indi mabasa. Tawa niya. And Agnes Balanay, hello, te. I'm watching you from Agnes of Valenzuela City. Wow. Salamat. Valenzuela. Maligayang Pasko ha Valenzuela City. Sana may-ada pa mag-share. Pag-istorya pa kamo. Ay, sige, hi Vince naman. Ayan, kay Vince story. Ang hindi malilimutang Christmas gift. Mabilo la ni kita. Hin-o daw la nagregalo hit nga unforgettable Christmas gift? Hi ako, ano ako na, Okay, yan. Pinakauna la nga nahinumduman ko, Christmas gift. Tikang kan Auntie Mama. Uy, Auntie Mama. Sister it akon mother. Yeah, hain hiya yana, hi Auntie? Adi ha Borongan la. Ah, an hiya na. Ano daw la? Ano daw la? At ano ka nga grade? Di pa ako na-eskwela. Di pa ako na-eskwela. Kuan adto hiya, hat nga mga time, parang bag-o it an kuan, an movie nga Finding Nemo. Wow. Finding Nemo, siya it an ginkikinilawan, siya it an ginkikinilawan pirmi. Tapos, may-ada ko kinita dida online han Facebook. Na, nakakagamit man ak dani han ira cellphones, ta kay nagso-scroll da man ak dani. Di ka pa hat na-eskwela ngani. Ambot kon Facebook at kon Friendster. Friendster pa man it an. Oo. Kay siya na. Kinita ak didto hin uyasan nga Finding Nemo. Pero, di battery la hiya. Naglalangoy da man. Ginpipinirit ko na napalitan ak. Sanglit han Christmas, pinalitan ak nira hin sugad. Upod ka pagpalit? Diri. Ginputos pa. Gift talaga hiya nga. Gift talaga hiya. Pinutos. Naka-box. Tapos mga, an sunod na mahat, helicopter nga di remote. Wow. Oy, pareho kamo, ano. Helicopter nga di remote. Asya it an ak gikakaruyagi talaga. Asya it an ak gikakaruyagi. Childhood mga memories. Oh, bisan hin-o nga boys, ano talaga siya, it ira mga pangarap. Basta may remote. Oo, nalupad, nadalagan. Oo, tas nagla-light-light. Yan. Nagla-light-light. Yupay ko tiyan an helicopter nga di remote, pero may-ada it am kondisyon. Bawal igawas han balay. Asya it an amon kondisyon. Bawal igawas han balay, kay bangin mahibang. Asya. Pero daman, didto naman balay nahibang, kay nahikaptan han ayam. Ayun lang. Ay. Asya na. Kay nahihipausa man daman it mga pets. Ano ba? Naglulupad-lupad, nagtutunog pa. Nagtutunog. Nalupad. Thank you, Vince. May-ada pa ikatulo? Ikatulo? Bangin an akon na at bike, han pandemic na. An akon bike. Wow. Wow. Bike. Nagin kuan ka ngay-an. Pero, ano? Ano an pero? Ano an plot twist? Despite all the gifts nga mga materials, syempre, it gift hat ni Papa God. It makuan, malabaw, the gift of life. Yes. Di kita it makaka-experience hini nga mga gift kun waray kita tagi ni Papa God hin gift. Yun. Nga, di ba, Josh? Opo. Asya ngani ginngaranan hi Lord Jesus nga Messiah because an iya pagkanhi, an pangankan ha iya, para kita mamay-ada eternal life. Yeah, salvation. Salvation. Asya it Messiah, Savior. Yes. Wow, kaupay, kaupay. Thank you, boys, Vince and Josh. Adi na, final pahalipay. Ngadi kita kan, uy, hin-o it nasunod dida. Ala, tapos na kita kan Miss Onesa. Ngada naman kita han, uy, Ate Mirna, maupay siya di. Ngayon at Kailanman, cover by Sir Dodjie Pumasin. Wow, Ngayon at Kailanman. Salamat, Kuya Doji Pumasin. Para naton finale number. Wow, naka-monitor yana from Manila. Na-imagine niyo, boys, Vince and Josh, hi iyo Sir Joey at ha Manila, pero nakaka-monitor hiya, nagmo-monitor hiya yana ha aton. Dida hit Radio Caster. Hello, Sir Joey. Hello po. Merry Christmas. Merry Christmas. Wow. Ang Santa Claus. Uy, Kuya Daniel Erazo, mauran kuno nga kulop. So, mauran didto ha Laguna. Hin-o pa siya da? Sige, basahan niyo. Adi, Ate Jennifer. Pinaskuhan kay Ninong at Ninang, namigay ng pera at pagkain para kay Mama at Papa. Ayaw namigay. Oh, sige. Next is si Ruth B. Montealto. Hello, Sangay Ruth. Happy break time and Merry Christmas in advance po, Ate Ruth. Thank you, Sangay. Ug pinaagi hini, natiklop na kita han aton break timetable. Ha ngaran nira Chief Tech Joey, who's monitoring us right now ha Manila. Ngan, siyempre, aton didi partner ha Master Control, hi iyo Kuya Engineer Alquin Baldonido. Kami ngan hira. Josh Romero. Vince Discaya, aray mo. Pakak! May hira pakulo. Ate Ruth, an iyo ka-break time ha kahanginan, nagpapasalamat. Thank you, boys. So, buwas, it aton kaupod buwas si Vince, kay magigin busy hin school activity naman hi Josh. Ano po ako, maging MC sa symposium ng SSLG. Ano it SSLG? Yung Supreme Student Student body. Opo. Government. Ah, kaya? Kaya yan. MC. Adi naman hi Vince, tapos pala han training, di ba? Para han iyo regional press conference. Okay, dinhi kita natiklop na. Thank you. Hasta la vista. Bye-bye. Shalom. Para han balita. Mula sa pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas, ito ang Radyo Pilipinas News Update. Maupay nga kulop, kabarangay, hini nga takna aton iginpapadangat an mga lab-as nga balita. Syahan, balita lokal, pagtagbo ha ikaunom ka tuig han Libuton ambush, gintigamnan. Diri na maotro, pahimatngon han PNP. Simple ngan mahinungdanon nga paghinumdom han ikaunom ka tuig nga pagtagbo han makangingirhat nga Libuton ambush, gindumara han Disyembre 13 ha Barangay Libuton, siyudad han Borongan. An nasabi nga aktibidad in gin-atenderan han kapulisan han Eastern Samar Police Provincial Office ha pangunguna ni Police Colonel Ernesto Macasil, Provincial Director, ngan Borongan City Police Station pinaagi kan Police Lieutenant Colonel Silver Cabanillas, Acting Chief of Police. An aktibidad in gindumara pinaagi hin pag-ampo ngan paghalad hin bukad ug pagdagkot hin mga kandila ngan nagtigdong hin tarpaulin nga nagsusumat han paghinumdom ngan nanawagan nga diri na maotro pa in sugad nga krimen. Hinunumduman nga unom na ka tuig an naglabay han mahitabo an madugo nga Libuton ambush nga gintutuohan binuhatan hin mga NPA nga nakaawat hin kinabuhi hin usa nga pulis ngan tulo nga mga sibilyan, ngan 20 ka tawo an samaran. An report igin-file ni Kasugbong Kurt Sebricos. Pamaskong Handog ng Pangulo 2025 nakaabot ha Sulat Central Elementary School. Usa nga malipayon nga Pasko an inabat han Eastern Samar, labi na ha Sulat Central Elementary School, kahuman malangpuson nga ginbuhat an Pamaskong Handog 2025 han opisina han presidente. Nagdara ini hin kalamrag, paglaom ngan espiritu han pagkakaurusa. Nag-awas ha kalipay an Sulat Central Elementary School, Kahuman ginbuhat an nasabi nga aktibidad nga ginpapaluyuan han opisina han presidente. Nagin sentro han selebrasyon an paglaom ngan pasasalamat para han komunidad han eskwelahan ha butnga han espiritu han Pasko. Gin-atenderan an aktibidad hin 140 nga estudyante. Upod adton ira tagsa nga kag-anak ngan an ngatanan nga teaching ngan non-teaching personnel han eskwelahan. Nagin malangpuson ini tungod han marig-on nga koordinasyon han Schools Division of Eastern Samar ha pamumuno ni Schools Division Superintendent Antonio de los Reyes, Assistant Schools Division Superintendent Raymond Capacite, ngan SGOD Chief Dr. Marixel Caspe Evardone. Kasugbong nira dinhi an Office of the President, an lokal nga gobyerno han Sulat ha pamumuno ni Mayor Javier Evardone Zacate, ngan an mga opisyales han Sulat District ngan Sulat Central Elementary School. Ha iya inspirational message, gintagan duon ni Dr. Jonathan Gudes Merillo an tinuod nga kahulogan han Pasko, an gugma, pagpaangbit, ngan pagkaurusa. Nag-aghat hiya han mga estudyante ngan kag-anak nga magpabilin ha kaupayan ngan paglaom, labi na ha atubangan han mga ayat ha kinabuhi. Nagpahayag naman hin sinsero nga pagpapasalamat hi School Principal Sir Aldrin Limbawan ha ngatanan nga partners ngan stakeholders nga nagin bahin han aktibidad. Gintagan balor niya an kolaborasyon ha butnga han eskwelahan, kag-anak ngan partners para maporma diri la an hunahuna kundi pati an kasingkasing han mga estudyante. Tungod hini nga pamaskong handog, kada estudyante ngan an ira kag-anak in nakakarawat hin McDo food packs, burger ngan spaghetti, nga nagserbi nga pamahaw ngan paniudto. Ini nga simple nga handog in nagdara hin dako nga kalipay, nga nagin tinuod nga espesyal an Pasko para han mga pamilya. Pinangunahan naman ni Mr. Abner Aclao an social mobilization efforts, upod na an parlor games nga naghatag hin karisyohan ngan kalipay ha kabataan. Pinamunuan gihap niya an paghatag han mga Christmas bags tikang ha opisina han presidente, nga malipayon nga ginkarawat han mga kabataan ngan kag-anak. Samtang nagpadangat hin Christmas message pinaagi hin video hi Presidente Bongbong Marcos. Nagpahayag hiya hin sinsero nga pagpasalamat ha mga kag-anak ngan magturutdo para han ira waray pahuway nga suportar ngan kooperasyon. Sumala ha iya, diri la mahitungod ha regalo ngan pagkaon an Pasko, kundi an pagkaarusa komo usa nga komunidad para igselebrar an pagtuo, paglaom ngan an tinuod nga kahulogan han Pasko. An kalangpusan han Pamaskong Handog 2025 in marig-on nga pamatuod han gahom han pagbinuligay, pagpaid, ngan dungan nga responsabilidad para magin makahulogan an Pasko para han mga estudyante han Sulat Central Elementary School. An balita gin-file ni Kasugbong Maria Daisy Amor Lalosa Belizar, ngan adton pictures in iginhatag ni Sir Abner Aclao. Ngadto naman kita ha kaulohan, NTF-ELCAC ginpasidunggan han National Security Council para han dako nga kontribusyon hini ha pag-undong han Philippine Security Agenda. An National Task Force to End Local Communist Armed Conflict, kun NTF-ELCAC, impormal nga ginkilala han National Security Council, NSC, ha importante nga mga kontribusyon hini ngada han kanan nasod seguridad ngan development priorities, ini in durante han National Security Summit 2025, gindumara han Disyembre 12 ha Ricarte Hall, Philippine Army Officers Clubhouse, Fort Bonifacio, Taguig City. An pagkarawat han Plaque of Appreciation on behalf of Undersecretary Ernesto Torres Jr., hi Executive Director of the National Secretariat, NTF-ELCAC, amo in hira Director for Planning and Production Alexander Umpar, ngan NTF-ELCAC Chief of Staff Director Jericho Roman Sasing. Ini nga award in nagha-highlight han kanan task force importante nga papel dida han paghurma ngan implementasyon han National Security Policy 2023 to 2028, ngan sugad man han National Security Strategy 2024. An awarding ceremony in ginpangunahan ni National Security Advisor Eduardo Año ngan han NSC Deputy Director General Benjamin Madrigal Jr. Ginkilala an kanan NTF-ELCAC nagpapadayon nga kontribusyon ha pagsustener han kamurayawan ngan pagbaton han mga national security nga mga ayat. Gintagusya gihap han NSC an kanan NTF-ELCAC pagkamatinumanon ha commitment hini ngada han whole of nation approach. Kun diin gintatagan duon an kanan task force nagpapadayon nga mga paniguro, pagparig-on han interagency cooperation ngan community engagement ha paghingita, pagpatuman han pagkakaurusa, kamurayawan, ngan inclusive development ha iba-iba nga parte han aton nasod. Ha iba pa nga balita, President Bongbong Marcos nagpahayag nga may-ada la usa nga tama nga rason nga in usa ka tawo in umentra ha politika. Ini in pagserbi, sigon kan Presidente Marcos Jr. Samtang an in usa nga DOH official in nag-aaghat nga magin bukas na an karukayakan mahiunong han safe sex. Usa daw ini nga epektibo nga paagi para mapugngan an pagsarang han HIV, kon human immunodeficiency virus, sugad man padisan ini hin mga testing. Tinatawag ini nga silent epidemic ha aton nasod. Sanglit kinahanglan nga mawara na an stigma ngan diri magpadayon adton pagin-ukdom han mga baba han ngatanan nga mga Pilipino. Magkairistorya, magin normal an diskusyon mahiunong han safe sex para malikyan an pagsarang han HIV. Ha iba pa nga balita, National Security Advisor General Año nagpahayag nga iton seguridad in diri la kay mahiunong hiton mga borders it aton nasod, ha kadagatan man o katunaan. Kundi dapat daw, siring niya, diri la ini ha pagkaandam han militar, kundi makita, matagamtaman na ini pinaagi han maparalit o maarakos nga pagkaon, disente nga mga trabaho, matatapuran nga healthcare system, ngan matatapuran nga mga institusyon ha gobyerno. Ha sports, an kanan Pilipinas women's football amo in masulod na ha finals. Didto ini han SEA Games. Ini in han perdihon han national football team han Pilipinas an Thailand via penalty shootout, 4-2 in extra time. Ngadto naman kita ha pagsil-ing han mga balita ha langyaw. Tulo nga Turkish-owned nga mga barko in nahibang tungod han mga pag-atake han Russia didto ha mga pantalan ha Odessa region niyan han Biyernes, sigon han Navy spokesperson han Ukraine. Katapusan nga balita, an Belarus amo in nagbuhi na o pinalaya na an Nobel Prize laureate nga hi Bialiatski, usa nga opposition figure didto ha Miyerkules, ni Cova. Gintanggal na han Amerika an sanctions kontra hini an pagbuhii in tungod hadton release in nahinabo han hi authoritarian President Alexander Lukashenko in maghingita nga ma-improve an relasyon ha Amerika. Ngan kabalyo hini, amo adton sanctions relief o pagtanggal han mga sanctions, ngan hi Lukashenko in nagperdona hin maabot 123 nga mga prisonero. Upod na hi Bialiatski. Amo adto, kabarangay, an aton mga balita ha Radyo Pilipinas News Update. An iyo tagbalita, Ruth Rivera Abunda, nagpapasalamat. Mula sa pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas, ito ang Radyo Pilipinas News Update.